Hey, hi everyone, this is Saurabh Thawali. Namaskar. Today I'm going to talk about AI in software testing. I know a lot of you are hearing AI buzz everywhere around us in manual testing, in automation, and of course in development and a lot of other industries as well. Uh, आज मैं कुछ पर्सपेक्टिव फ्रॉम माई साइड आई एम गोना शेयर इट विथ यू एंड इट्स वेरी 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 इंपॉर्टेंट दैट यू ऑल्सो थिंक ऑन these lines and I would like to hear your thoughts as well on this because I have recently seen a lot of posts on LinkedIn and blogs and YouTube around AI usage in software testing. And I've also seen people who started adopting it without giving a second thought. And why I'm saying this is because I'm going to share first initial observations about AI. So, the first post which I would like to share, which I have seen recently, is about Google AI assistant in the Chrome developer dev tools. The Chrome browser अगर आप यूज़ करते हैं तो dev tools ज़रूर यूज़ करते होंगे because a lot of SDETs automation engineer needs it while writing the scripts. And we also use plugins like a selector hub and a lot of other good plugins so which can help us to get experts and all. Now, ये सारे जो assistant है, this can give you a lot of good details. If you type a query that write me unique XPath on a given DOM or give me the all CSS on a given page, or it can even write a bug report, even test case nowadays. So it is evolving, of course. ये ये जो AI assistant गूगल ने ऐड किया उनके dev tools में, slowly it will become like a chat GPT of its own. So you can probably do everything, and because that AI assistant tab on your Chrome has a context of what page you are working on, it can give you much more information than the chat gpt क्योंकि chat gpt को अलग से टाइप करके बताना होता है एंड यू कांट एक्सप्लेन हिम कि मुझे गिवन पेज के लिए टेस्ट केसेस लिख दीजिए because chat gpt doesn't know what page you are talking about. Here that step is gonna be a bit easier for you, but before you use all these tools, guys, be very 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 careful. And why I'm saying this is because पहला उदाहरण तो मैंने आपको क्रोम टूल का दिया है. देयर आर लॉट ऑफ अदर एग्जांपल्स. अनदर एग्जांपल आई विल गिव इट इज ऑफ सेलेक्टर हब प्लगइन. ये पोस्ट मेरा संजय जी को लिखा था मैंने 2 साल पहले 2023 में, आस्किंग अबाउट इट्स चैट जीपीटी यूसेज इन हिज प्लगइन सेलेक्टर हब प्लगइन जो हम सारे लोग यूज़ करते हैं. He was claiming that they use to generate syntactically correct XPaths and also a lot of good features around chat gpt. And I asked what is the data sharing clause if someone wants to use it in their projects. और मैंने email भी लिखा था इसके लिए कि I'm still waiting for your answers because जो developer है उस plugin का I thought they would be having more context of its security wise. But I didn't hear anything back, which is fine. Naveen ji, I respect him a lot. He's also sharing a lot of good content on AI. I appreciate. Of course, what they are doing is their duty, and I appreciate what they are doing. They are teaching us. They are mentoring us about कि AI कहाँ कहाँ software testing and automation में use किया जा सकता है. But guys who are working in projects, who are working for their clients, who are working for products, please make sure you understand the security aspect before using any of the AI tools. The reason I'm saying this because अगर आप ये AI assistant यूज़ करते हैं आपके प्रोजेक्ट के लिए टू टेस्ट अ वेबसाइट विच इज़ अंडर डेवलपमेंट, विच मीन्स वो अभी तक प्रोडक्शन में नहीं गया है, या फिर उसमें कुछ बग्स है, उसमें कुछ सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटीज़ है, एंड इफ़ यू आर यूजिंग दिस व्हाट आर यू डूइंग इज, लेट मी शेयर. मैंने गूगल को खुद पूछा कि इफ़ आई यूज़ गूगल जेमिनाई, ऑफ कोर्स दे आर AI assistant. If I use AI assistant in the Chrome dev tools, will it send my current website data to their server outside my network? जो my कंपनी का नेटवर्क होता है जो हम VPN कनेक्ट करके यूज़ करते हैं बिकॉज इट्स अ सिक्योर नेटवर्क. इट सेज yes, it use AI assistant feature in a Chrome DevTools and they rely on a cloud-based services like many AI features do. Your website data details will likely be sent to external servers. Guys, आपको यहीं रुक जाना चाहिए. If you are not allowed to share your company's data details with the third party without permission.
अगर आप ऐसा कोई टूल या कोई प्लगइन यूज़ कर रहे हैं विदाउट टेकिंग अ फॉर्मल परमिशन फ्रॉम योर प्रोजेक्ट, then you are risking not just your job but your company's assets as well, because you never know what kind of information you might be leaking, जो कि आपको नहीं करना चाहिए, स्पेशली फोक्स हु आर वर्किंग ऑन बैंकिंग प्रोजेक्ट्स, हेल्थ केयर प्रोजेक्ट्स, प्रोडक्ट इंडस्ट्री, राइट। मैं एक प्रोडक्ट कंपनी में काम करता हूँ, so I know how responsibly we have to choose a tool, how responsibly we have to use it. जस्ट बिकॉज के लिंक्डइन में किसी ने बोल दिया कि ये यूज़ करने से आपको तुरंत एक ऑटोमेशन स्क्रिप्ट मिल जाएगी, एक्सपर्ट्स रेडीमेड मिल जाएंगे, टेस्ट केसेस लिख दिया जाएगा, बग लिख दिया जाएगा, डोंट ब्लाइंडली स्टार्ट एक्सप्लोरिंग इट ऑन द रियल प्रोजेक्ट्स। आप ज़रूर उसको पढ़िए, ज़रूर उसका यूसेज समझिए, बट फॉर योर पर्सनल प्रोजेक्ट ऑन योर पर्सनल कंप्यूटर फर्स्ट। And unless you understand the every details, at least 50% of the details what it's doing behind the hood, don't propose that in your project or don't try to directly use it in your project, क्योंकि data transmission clause आपको पता है कि this transmission typically involves sending snippets of your HTML, CSS, JavaScript or other relevant website data to the service provider server। ये बहुत बड़ा रिस्क है गाइस, क्योंकि अगर आप किसी भी डॉम में जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल आई एम जस्ट गिविंग ऑन दिस करंट पेज, आप किसी भी एचरेफ एट्रीब्यूट को अगर नोटिस करेंगे, आई डोंट नो, या लुक एट दिस फॉर एग्जाम्पल, जस्ट गिविंग अ स्मॉल एग्जाम्पल, कहाँ आपके एसेट्स स्टोर हुए हैं, राइट। और समटाइम्स यू विल हैव सम काइंड ऑफ हिडन URLs which points to your internal company servers from where you are fetching the data. You are all sharing that with the third party, जिस किसी का AI आप यूज़ कर रहे हैं, right? And you never know if that information your company hasn't even made it public till now, क्योंकि आप उस प्रोडक्ट पे काम ही कर रहे हैं, उसको शायद 1 साल के बाद पब्लिक में जाना है या फिर उसके रिलीजेस प्लान्ड है, and you started using it for a testing purposes, which means you are already exposing that। और जो कोई किसी AI सर्वर को अगर एक्सेस कर लेगा या हैक कर लेगा या वॉट एवर अदर काइंड ऑफ ट्वीक्स, they will have an access of all the information that something is going on these lines in this company. So you can't even think of कि आप कितना बड़ा रिस्क ले रहे हैं to use this kind of shortcuts. Again, I am not against AI. I am not saying don't use AI. This video shouldn't be taken in that direction. मैं खुद एक बहुत बड़ा स्टूडेंट हूँ, अभी मैं भी लर्न कर रहा हूँ, मैं भी बहुत सारी AI फीचर्स को यूज़ कर रहा हूँ, बट फॉर माई पर्सनल प्रोजेक्ट्स टू गेट मोर insights, and like we all testers should have a curiosity level to the highest point, you should test your AI as well, you should question your AI as well कि is it a right tool for me to use in my project where I have some disclosures, some security concerns, some data sharing concerns, or whatever it is, right? So let me know what are your thoughts on this, and जो कोई AI के बारे में कुछ भी शेयर कर रहा है लिंक्डइन में, यूट्यूब में, ब्लॉग्स में, मेक श्योर यू काउंटर क्वेश्चन देम। What about data sharing? What about security? Will I be charged? If not, my data will be persistent. मेरा जो भी मैं AI यूज़ कर रहा हूँ, क्या मेरा डेटा कहीं स्टोर होगा? How many how much time it's gonna get stored? It's gonna cross the international borders and share it, get it stored somewhere else. ये सारी चीज़ें, if you are working on bigger companies or bigger products, and if you are responsible for analyzing all these things, I personally feel you shouldn't be directly using any AI straightforward, or don't propose any AI directly for your projects without understanding, or at least if you are brainstorming it, open this question in front of your team, in front of your projects, or have a healthy discussion around it, so that at least you are opening up that, hey, I'm concerned about its data transmission, its privacy consideration, or any external services. At least you are bringing that topic on table, so that you are initiating that thought process around your project, so that no one directly start using it without a second thought, right? So इसीलिए मैं एक छोटा सा वीडियो बनाना चाहता हूँ. Let me know what are your thoughts, and I appreciate any feedback in this direction. Thank you.